ole ka subscriber zong te che bai le vek ula he ka hapuyan at wangin ka ni thumvel chu content kan ron ni theilawa in mi hriat thiam te pawh karon deal chewa karon nge chewa he tuna damlam kapan ve to content ron ni ve le te pawh ka tuma khongaya mi puite ka video te min lo clear sak chhun zoma min lo share saka min lo subscribe saka min lo like sak chur han ka so karon som tak meu cheu ani video in mong hian in tekan han salo bloga pangar lek ka vula yan bulkan nan tin pangar kan vul su ania kina remchanga video danga to ka pelai te po nakina ranti lan ko tumanga yan in vel ko sakdan karon tilang zuai ani